Hais tias mus ua hauj sam nyob tsev teev hawm. Txoj ko xwb, txoj ko lawv txoj ne. Hu peb txoj siab. Ok, hu, hu, lub npe yog kuv thiaj paub ntau mas. Kuv mus yuav lej, yog kuv thiaj los pav. Mam ntau lawm. Muaj niam vas cas kuv ua, muaj vas cas kuv npau suav zog. Tau hnub yuav poob kuv mus yuav lej, kuv no taug kev li tus phab ej. Yog kuv raug lej ces kuv cia los pab. Mus peb caug hlob cuag xob tuag, kuv yuav lej npua ho tawm lej tsov, es xub tag los twb tawm lej npua, es xub tag los twb tawm lej npua, niag ntej mus tag niag tsov tom tuag, koj los npau suav rau kuv dab tsi, dab tsi dab tsi los yog lej tag, pom luag sib cav los yog lej tiag, yog sau ua lej, yus twb ntau tshej los yog lej thiab, los lej tag nrho, pom aub tib pov haj yam tseeb tshaj. Kuv, tsaus xav vaj luag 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 kuv mam si lawm. Puas lom zem thiab? Los tsaus, puas lom zem thiab? Tsaus ces, tsaus xav vaj kuv mus si lawm. Lom zem tiag tiag. Lub koom ntawm no tiag tiag, puas yog kheev tsis paub ntaus, thiaj li ntaus tau npaj lawm tsis paub hu kiag. Ib nyuam qhuav yuav tau los. Txawj hu tiag tiag. Pom muab tom no, muab tom no. Ob cov tom xuab. Puas Cooj Khev, koj ntaus puas zoo ntaus thiab? Koj sim ntaus kiag tiag tiag ho kom laib. Lem, Puas Cooj Khev ntaus koj paub hu nkauj. Haib li haib daus li daus xwb yom. Muab rau lem ntau tiag. Los nag tu tso na. Kuv lub pom zoo zoo. Ces yog kuv pom koj lub kuv thiaj muab kuv lub los. Yog, saib na, lem ntaus lub no ua cas na. Lem tseem ntaus tsis tag, ntaus li, ntaus li ntaus nruas mas cov tod. Ua cas lem, mas npaj no koj ha. Xais koj hu, txoj lem neb txoj koj sau na. Txoj lem neb sau na. Kev hu lem neb txoj nkauj neb sau na. tsis kiag li cas los. Kwv li. Pob ntseg quaj nrov sib. Ces ob tug kwv siab. Puas lom zem thiab? Lom zem tiag tiag na. Peb ces tuaj thaij nkauj ntawm Pob Tsuas Xyooj hab na, ces thaij tas ces peb ces tseem nyob pawg lug.